Inilah 3 doa kucing yang tidak kita ketahui. Yang like dan subscribe semoga masuk surga. Doa 1. Untuk pemilik yang baik. Ya Allah, terima kasih atas pemilikku yang penuh kasih. Dia merawatku dengan baik dan memberiku tempat yang nyaman. Berikanlah dia kesehatan dan kebahagiaan dalam hidupnya, dan semoga segala urusannya dilancarkan. Amin. Doa 2. Untuk yang memberi makan. Ya Allah, aku bersyukur atas makanan yang selalu disediakan oleh pemilikku. Semoga Engkau membalas kebaikannya dengan rezeki yang melimpah, dan semoga dia selalu diberkati dengan kelapangan hidup. Amin. Doa 3. Untuk kasih sayang. Ya Allah, terima kasih atas cinta dan perhatian